Lenajabani nakada, kejabani nangonda, mangau thibi punsina, laibak thibi mapukni, tamlam kidra, nangi oina aibo. Hu ni hu, nagsibase hu ni. Aduna aidi hu adubu thakpa pamde, pami aidi amitrabu thakpa. Leichil gari duda kakatuna adumak thautuna chatkre, doyaga nganbaga so thautuna lakle. Langlen magi mida. Hey, oren ki thabak to kauba yaroi. Moina mi asuk yamno sitrabanina ingonda singnaba yaroi habada aina khangangani. Magi mi singduna, hoi. Party haunaragle mayam su mafamduda loina tillare. Leichil tanuga su family loya tapna changsilaklaga. Nangai traba. Leichil nooga nangai. Phari dudi phamamuka. Oi da loya. Ngahak leiraga Leichil bu ubada whisper na. Hai. Aigi thamoigi mabemade sida leiredana. Thoba ngahak phamamu. Aina amta changukhige. Hiram laga whisper Leichil gi naktamna changsilakle aduga yamna monghada. Hai, phazabe. Ai kanano khangliba. Leichil nupa duda yenglai. Tapna masa khumlai. Sombo kamaina kaudoino. Aiga nanga date macha matau sidana kari kai. Kaide. Oren party loirakanda taurase. Whisper Leichil gi manang nak na famliba tanuda yenglaglaga. Kanano sina masu phazai ne. Leichil thausada inau pine. Thaubasu prap changsalaglaga. Nanau piga aiga yabro. Nasana sahina jaro dudi. Tanu Leichil da chirol tore. Yam haina de koche. Leichil ani dudu unsalaglaga. Oren wari sanase hojikidi chatpiro angang na hinadre. Ani dusu nukmi magi famfam da famnakre. Nasaidagi Leichil gi maikay tabu yengduna famliba nupaduna loina uribani tapna sole. Iranga sa hobasay. Nuigisu matam lakini. Langlen nganbagi manakta famtharaglaga. Nganba nathanda famlise nungaibra aiga famsidana. Paminaning mamina de hairagdi. Adobo atopan hairasu haiba hairabanina okay famo. Langlen ganganbaga wari sana famli. Leichil su sumying thorakpada hek urure mamai du suklaga. Taucha sari se nupi ka pamlaba pura hero ni sini mana khali se. Nokpunok chaning kreda. Langlen tapna nganbagi makhutu lamlaglaga. Nganba ikoi ni lohong lasiba. Pabungdo ikoi da tharo. Nupa nasu pambiramni pambiramui khangda tauriba nupi magi matau. Ngangliba wangang sangangdo hainadaba phawi. Adubo hainadaba singdo uthokte mumuntamak tawduna lay. Magi mapaga langden gi mapaga so yamna chanaba marupne aduna sumana kariso haidabani. Leichil mamilak thoklaga. Makut ka painaye. Aima public sida. Mamay singse ikaidra khangdine. Aidum may tapam leitra haba. Tanu macheda. Mina de tawna jaraga nangno di am thamoida taksi surido kaygino. Yam khatngi hebema. Aigi se taksi suba kaubra. Sidariba. Chapri yam ta heba. Tanu noga. Adudine yang biurano. Mit yang famdo nakana maramdane oina thambira ro. Puza somda changlakpaga rinaga hek mapachana rure. Puza rina tanaba. Atangba pirol set pase ay khakto oira male mafam sida. Rina su changda adumagliplaga. Panik pi atay da lak maya khakdaraga paisa paibaga susari. Ay ma, pi se chukita namuk ay gilising humdra piba pi se. Puza prok hekjae mathamoida mina dumaina lakchakhiba duda. Fatlay thoklaga manungda changkre. Prinsilaga miliga so kanna mari tawnari Prinsilana. Chumda kapansit behek mahaladana tausa sari se. Miliso. Okda panik sa chinba manba manaso. Taba abi ingundaga haijaba sari. Pungduso asum tengjilakle. Kara senior oiba businessman nupama na sista kakalaglaga laure. Aikoigi program masibu sinbiriba. Yumlembam family gi machapa khang nap lauba ni yauri basigi. Loina bi oigadabaga yaubro. Khangminase. Mayam du laure. Yauramo amta yenge.
Langlendi haraukre, nganbagi makhut tapna samlai. Loya lechulgi manakta makhung thangsinkhibadudha nganba nanghori matagum Langlendi makhutto fatkan thoklamlaga yamna yangna makhongdo thangjilaklaga Loyana lechulgi manak yaujingai mana makhutto fatsamkhre. Lechul mamitto langthorai adubu matang aduda kariso hairuba yadabana nganbana stage tamna jinglaga pukhatpado kari amata hairaktre. Loya yamna nungaita yenglai tanu sungakna amasung nungaita loyada yengjarai. Stage to yoroduna nganba microphone natuda hairai. Mayam, masigi sakhinbi nupi asini ahigi future wife. Lechul thamoida karino khangdaba amana kanna chiklakpagum thamoida puba yadre. Kupaktuna su pena thajaningki adubu matang chadabana mayamgi mangda nokfetorei thamoida sole. Nangna ibo mayamgi mangda khongkoinarabako aibu nangi future wife. Aidi nangi nami phawbu oiroi nang parties loikisano. Langlen tapna famdaraga kupakto tapna khoi. Asigi nupisina aigi tawningba thabak khudingmakta mani yelisa kaigino. Nangna aigi oigedaba potpu munnaba hotnaba sari. Adubo isu langlenidana aina kidawrike haibado nang yengo. Tanu tapna manakta lepliba loyada kufet kafet yenglaga. Dada nang game khanno aikhoi chena ma pamdabane ma ba khoi chena yam tathibane. Mili manawgi nakongda tamna haire. Nangsu amhekta pusilo natchade mayam mangda ikaibasu yai. Loya tapna tanuda yenglai tanu fukawatle mihundo ayokre janjadudane khalliva phijang pumnamak maina grangrang haugatlakpa kharamba ugi bord kayadusu maina grangrang chakhalakle maido nakan mari maktagi tharakpa maini mayamda amuktang kaiduna mapalumda loina chenthoknakhe. Lechulna Tanu! Hairaga manawgi maikai tamna chelai mamangda leiramba langlenna makhongdo fating thorakpada lechul makhada tukhe ngahaktangdi mayamdo tafom khangda chenari. Hiyai garida famlambade kumtharaklaga party tawriba mafamdu tana chansilai. Tanu anganga oire pakhatpana hiki kapthorakle. Che! Che! Loyana lau somda. Hairaga tanugi makhuttu samlai. Tanusu pirang thanglaba milu aniduna loyabu yenglai. Loya tanubu chingchingduna puthorakle aduga mapanda thamkhre. Lechulna Don! Tanu! May kahena yangna chakliba manaktuda leplaga. Tanu! Maningdagi tamna hairai langlenna. Iha phawbi nangna igi oiba pot khudingmak munnaba hotnaribase kaigino ha? Lechul langlen da yenglaklaga karimta thawsadla chatkhinaba tawrai. Langlen lechulgi mamangda chungsilaklaga. Nang chatkhiba yaroi. Nangi ngasina aroibani. Nasakto kanadasu uttanaba. Hairaga lechul bukanna grang chakliba mapaduda langlenna laktana inkre. Lechul su mukpa nanghauda mainungduda adumak paisenkre. Langlen pena haire. Nangta sikro. Nangna ingonda yetpagi. Aigi nganbabu nangna munnaba hotnabagi mahine. Mahi. Somdadi tanu kaple mapanda langlen su mapanda chenthorakle. Kharamba mayamdo teklaga loina bombom dasenkre. Tanuna Chedi! Che kai lehorage! Aigi chedi! Loyana Lechul tholakchaba. Chedo ai soidana thiraga leiramniye. Da loya chena ai thiramniye. Loya chansinaba hotnari fire brigade su kawkhre. Nganba lechul bu thiri manung aduda. Lechul! Macha! Nangbu kaida leige? Lechul! Asum mairaktuda chenduna thirakpana lechulgi maina chaktheklaba fiado leimaida taduna leirambado thengnari. Nganba fido tapna khunkatlaga. Macha! Mamangdagi tapna kaurakpa khonjel ama taba phanglai nganba. Mamba! Nganba mamangda tariba maina chaklaba usingdo makhutuna paiduna loina inthoi makhutusu loina poklabani. Kansinduna chansilakpana urare leimayeduda taduna leiriba nupi ado. Nganba chansilaki adubu mamangaduda maina chaklaba phizang ado khalambagi wa ado haithaduna tarakle. Nganba maninghalle. Macha!
ꯂꯩꯆꯤꯜꯒꯤ ꯃꯨꯁꯨꯛ ꯃꯨꯅ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯖꯨꯝ ꯖꯨꯝ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯊꯦꯛꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯩꯈꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ꯫ ꯉꯥꯟꯕ ꯁꯥꯔꯕ ꯁꯨꯁꯥꯅ ꯃꯩꯁꯥꯗꯣ ꯈꯥꯡꯂꯒ ꯑꯆꯥꯛꯄꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯟꯊꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯆꯤꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜꯕꯨ ꯄꯝꯈꯠꯂꯒ "ꯃꯆꯥ, ꯅꯪ ꯀꯩꯝꯇ ꯇꯧꯔꯣꯏꯌꯦ, ꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯝꯕ ꯂꯩꯔꯤꯌꯦ"꯫ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯋꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛꯊꯦꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯟꯕ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯅ ꯑꯁꯣꯝꯒꯤ ꯊꯣꯛꯐꯝꯗꯣ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯂꯕ ꯕꯣꯔꯗ ꯑꯗꯨ ꯇꯦꯛꯂꯒ ꯃꯥꯇꯝꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯗꯩ ꯈꯔ ꯁꯥꯅ ꯂꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯟꯕ ꯕꯣꯔꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯍꯤꯌꯥꯏ ꯂꯩꯆꯤꯜꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯂꯩꯆꯤꯜꯕꯨ ꯄꯝꯈꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯣꯝꯗꯨꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯥꯌꯔ ꯕ꯭ꯔꯤꯒꯦꯗꯁꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯥꯛꯂꯝꯕ ꯃꯩ ꯃꯨꯊꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜꯗꯤ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯅꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯔꯤꯅꯥꯅ "ꯑꯩꯃꯥ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯤ"꯫ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯤꯂꯥꯅ "ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯎꯗꯤꯌꯦ ꯏꯃꯥ, ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ"꯫ ꯇꯣꯅꯥꯎꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯂꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯉꯥꯟꯕꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯋꯥ ꯕꯣꯔꯗꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯂꯤꯠꯈꯤꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯔꯦ꯫ ꯉꯧꯇꯛ ꯇꯧꯕ ꯎꯟꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯨꯅ ꯈꯥꯝꯂꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯍꯨꯒꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯩꯅ ꯁꯧꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯔꯤꯅꯥ ꯀꯞꯂꯒ "ꯊꯣꯏꯕ, ꯊꯣꯏꯕ, ꯁꯤ ꯑꯦꯝꯕꯨꯂꯦꯟꯁ ꯀꯧꯋꯣ, ꯑꯦꯝꯕꯨꯂꯦꯟꯁ ꯀꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯣꯏꯕꯣ"꯫ ꯇꯣꯅꯥꯎ ꯉꯥꯟꯕꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯥꯡꯂꯒ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯄꯥꯔꯇꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯨꯞꯅ ꯊꯤꯖꯤꯜꯂꯔꯤ꯫ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗꯅꯤ ꯇꯅꯨ ꯀꯞꯂꯒ "ꯗꯥ ꯍꯤꯌꯥꯏ, ꯆꯦꯁꯦ ꯀꯩꯝꯇ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯆꯦꯆꯧꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯋꯣ ꯗꯥ ꯍꯤꯌꯥꯏ"꯫ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅ "ꯇꯧꯔꯒꯨꯝꯁꯦ, ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯈꯠꯅꯔꯅꯤ, ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯇꯧꯗꯧꯕ ꯃꯥꯟꯗꯤꯌꯦ". ꯇꯅꯨ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯂꯣꯌꯥꯍꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯁꯣꯛꯄꯗꯨꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯂꯩꯆꯤꯜꯅ ꯁꯣꯛꯄꯗꯨꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯌꯥ ꯇꯅꯨꯗꯨ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ "ꯅꯆꯦꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯦ"꯫ "ꯈꯪꯗꯦ ꯗꯗꯥ". ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯗꯨꯅ "ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯣꯛꯇꯦꯗ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯁꯝꯁꯤꯗꯤ ꯀꯛꯇꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ". ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯈꯠꯅ "ꯍꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯝ ꯀꯩꯒꯤ ꯀꯛꯇꯣꯏꯕ? ꯑꯩꯅ ꯂꯨꯅ ꯊꯝꯖꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯝꯂꯥꯡꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤ ꯀꯛꯇꯣꯏꯅꯣꯕ"꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯁꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯦꯟꯗ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ "ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯥꯛꯆꯔꯛꯄ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯝꯂꯥꯡꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯐꯩ, ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ". ꯍꯤꯌꯥꯏ ꯇꯞꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯍꯤꯌꯥꯏꯗ ꯄꯦꯔꯤ ꯄꯦꯔꯤ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯒ "ꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯍꯤꯌꯥꯏ, ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯀꯜꯂꯛꯏꯔꯥ"꯫ ꯍꯤꯌꯥꯏ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯅꯣꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯛꯅ ꯐꯝꯂꯛꯂꯒ ꯂꯩꯆꯤꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯈꯖꯤꯛ ꯁꯨꯛꯂꯒ "ꯅꯥꯏꯌꯦ ꯗꯥ ꯍꯤꯌꯥꯏ". "ꯁꯤꯗꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯥꯝꯂꯦꯗꯅ". ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯑꯩ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯦꯡꯒꯦ". ꯍꯤꯌꯥꯏ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯥꯝꯂꯦ, ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛꯅ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯤꯌꯥꯏ ꯇꯞꯅ "ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ, ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯔꯛꯁꯅꯤ". ꯇꯅꯨꯁꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ "ꯆꯦ, ꯅꯪ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯗꯕ꯭ꯔꯥ"꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜꯅ "ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤ, ꯅꯪ ꯀꯩꯝ ꯁꯣꯛꯇ꯭ꯔꯥ"꯫ "ꯁꯣꯛꯇꯦ, ꯗꯥ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯀꯟꯍꯧꯔꯦ". ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥ ꯀꯨꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯅꯨꯅ ꯏꯍꯦꯟ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩ꯫ ꯂꯣꯌꯥꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤꯗꯤ ꯁꯨꯞꯅꯒꯤ ꯇꯥꯊꯤꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯉꯥꯟꯕꯕꯨ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯥꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯟꯅ ꯐꯅꯕ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯅꯪꯒꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯁꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯁꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯈꯥꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯔꯨ ꯀꯣꯛꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯔꯤꯅꯥꯅ "ꯗꯣꯛꯇꯔ, ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤꯝ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ"꯫ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗꯨꯅ "ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯂꯒ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯦꯜꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯅꯤ". "ꯐꯔꯛꯀꯗꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯗꯣꯛꯇꯔ"꯫
Fazana pharakpada dakse ningthina koklakpada tha ani ahum romdi changba yai. Akhoi iriba molomse yamna phaba molomni. Masi tairabadi yam thuna phaba yaida. Thank you, doctor. Prinsila su thagachari doctor. Ngan basu gyan tapna lakle doctor aduna. Ngan ba yam pharida kisu tawroi. Ngan ba mamonokje thangnaba mikupta. Doctor, imam tu nazage. Doctor dunok laga. Hoi. Rina manung na changlakle ngan batapna. Ima, lechil kem to tawdabra. Tawje mati. Ngan manuk minuk mi masado kharadi sari. Masamado nalakpada khangpre khangna. Ima, aigi samdi. Doctor, mingsal piyo. Mama sunungaita machagi saktam madu yengjay. Doctor do na mingsel ama pirakle. Ngan ba masagi saktam ubada khangna. Oy ma. Doctor, si phararoidro. Tapna tapna pharakanida. Ainasu yam thuna samhaunaba thausu loina ikhrabani. Ahanbadi ngasi adum yarani. Ngan ba tapna masado bitloi tekna. Somda lechilbu masamdo ngaksam chapchana kakre. Afawbi haibado chapchani hek malari. Makhoi hannaba thoklakli. Pungdusu ayaurabani. Ngathoi hoisu phone tawrakpado lepanate. Adubu hiyai sungpai paidre. Mayum tamna lakle makhoi ahum pula phalakle. Lechil tamna kumtharaga. Dahiyai, hayeng oina phasana lao. Hujikti pungse ayauri nang nungairoi. Oi, phasana chango. Thonganda gari khamkhibagi khonjel ama takhibaduda nganthoiga memchaga thoklai. Makhoina thoklakpadadi hiyai di chatkiduna leiramle. Nganthoina Aima, amukidorage nangi phidi. Kaino nasamduna. Namai sisu khara khami. Lechil macheda yenglaklaga. Karama pakhum hana piyo habana che. Ayam pende. Nganthoi tanu ton silaga. Don, kaidorino. Tanu tapna. Akhoi program to famda. Aduda maina chaklakpani. Jese dahe yoramjadine tamangam lamloi. Khangdabana udabana mana ujaba khara adu tamjabani. Lechil so gyan tahobanate nganthoi sauna. Aina haidro. Matugi sadugane nangabule minaraba. Kainom na traga kainom dine. Soidana tawradabane. Hiya yoramjadi kainoba oiramdorise. Lechil na. Che na haibado loina chumme. Che. Aina pamjana khakjaba samlangse loina kae. Ay magi mafamdagi mana khwaidagi chakadaba amadi mungani. Nganthoi ibisili. Yari. Nang natada maithilay Don, kim soktra nang de. So haudre, daloyana matamchana ay bubutok biyahubaday. Memchana mo. To, ay nakanglabani. Ibungolo ya dine, karigumba, apabatabag amadine, soida na tawramgani hayba. Toy basu mapanda toglai, machana pibu ubada. Asuk ting lakan sida hanjalakadabu oirabadi hanjalakanung yadro. Ha, nang sinupini ne, ipagi bema. Ay bukanana nupi natraga. Accident na mathokpagine khangaba. Khangdi khangdana pangangangbasine ay niyam sawningise. Thoiba urudabani machana masamgate nakaklaga mamayga khara khamlibado. Adu ubada haire. Kaidore ha? Nanthoin oina. Ho papanggi pamjabane naya nupado. Aduna may thabiriba. Aina magale minari kay asiguma thodokse thokani haiba natro. Hujikti kari sare. Hiya yoramjadine. Namangda lipliba na chanupise ukhidra. Thoiba tumina laikre memchana. Yare. Aheng phasana ne wari do sanarasi. Hujik ne pungse 12 makai helaklabani. Tumnaba changnaro chatlo. Makhoi ahom manungna changlakle. Lechilga tanuga firol singdo hongli nganthoina. Aina haibagi wanati nangsu amukta khalluni. Ngan basi phai haidoiraba. Iche, aisu khangi kedorage. Aisu tapna mabu utkani. Sida hanjin wari se sanaragumsi. Hanjin wari sanabagi wanati. Iyai se yamna phaba mini. Ma nangna kidonungda thadokanu ko. Che, nagsibabu hekta taray na thadokpa yabro. Ma nang asaisu aibu miyam mangda magi nupini kaina saktaklibani. Madugi lamansu kumlakinidana. Machi ani ki wado tabada tanuna. Yare che. Nangna fana khalasune laibakta tamlamba ama leibani ko. Haina bani. Nangna hainadaba miga punsi chupagi thodang pumini haina.
Lechilna, "Ainu tareng yam khangbire he. Adudi chena su yadre. Akhoi nimak nangonda thungladro." Tanu tumina lejare amuksu mathanta noglai. Nasaigi loyagi mataudo ningsinglaga nokninglakpani nupido. Tuminna famungda kakhatlaga tumkhre. Lechil nganthoida onsilaklaga. "Che, phone piro." "Se, kitauge haino." "Yaida call amta tauge." Hairaga phone do puduna maninglamda thoglai. Aduga maningda call tawrai. "Pabong, aina haiba mafamdudai kaigi tharaktabano? Ai siramoidra?" Mani ngakna. "Aikhoidi thakidene. Aikhoini yosilakpada maina grang chaktuna leirambane." "Kaino haise? Asengba? Adudi kanana thaizatla?" "Khangde macha thoibi. Moibu yekpa mi yamna leibane. Makhoisingdugi maraktagine amana tharaklibo oiramgani." "Hoi pabong, adudi ai amuk thamage." Lechil wakhaldo khandana imungda muk changlai. "Magi yeknabadi yamina. Adudi kanana oiri chatno? Hingchabada ngausabi hingchabidana oiri zatla? Natraga English debate manba nupaduna?" Somdana langlen sauna. "Thengman khrene noina tharakliba maido. Mayamangda lechilbo magi future wife de haina sakta khre." Magi misingduna. "Aikhoidi thakidi. Thana bahaidana poche silingaida kadom denu chaklakhibane." Langlen ngakna. "Adudi kanana thadorige? Aikhoi natchade? Oiramgani ama leidaine whisper haibra kaino English film gi Batman bada. Oiramgani soidana duna." Ngan basu somda mayumda puthakre. Whisper hoisu wari sanari. "Kananone tharaklibudubo? Aikhoina hana sinarambudu phawba toklasin hainaraga kanano bo tharaido?" Thaubana. "Khangdi adum chaklai. Kana oizano?" Nganbu ubada mayumgi misingdo loina nokningbasu phawi. Tonal tapna fagi macha ama tawrai. "Dhamose Ritik Roshan malambadai Jambanzigi rokto adu oina mankrabo." Nganba sauna. "Thigatlibana yado aduda koksina wakhaladi naya ani ahum teknidi khangdri. Kanano haibado chapchana thiengadabani. Aduga matik chabadandi aina pini." Lupana. "Aina safe oiro haba natro. Hojikti pharini kaisare. Masi pumnamak whisper hoida aina chingnai." Nganba wakhal ngaihak tawi. "Yengase babong kananano haibado. Amuka. Yenglase babong kananano haibado. Thazadaba mafamda kai leibani." Kananabu oiribano tharakliba mai ado. Makhoi atai kana amanasu thade hairi. Adudi arutpa mai asipu tharakliba misak ase kana oigadoribano. Arutpa mahakti adumak lutlaga laikhini. Fana kuinasu lutkini. Adubo lutlibani haiduna punsi chuppagi lutpadi yabra yaroi. Nongma natraga nongmadi soidana khanglakani.